Hello guys. Aji to olop hoile bi moi bhal para dikhai dibo. Coffee lagai bole jai ase. Sabi, kina lagai ase, moi bhal para dikhai dibo. Moi la kokai duijon jai ase. Ha, ha. Bishi gorom ase. Sabi. Ha. Chalo, moi dikhai dibo. Ha, etu jabole ase. Pani ase. Oi. Ba, ba, ba. Ha. Ha. Etia buji ase. Ba, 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 bishi gorom ase de. Guys. Oh. Etia buji ase. Uncle etu ase de. Ai, etu ke lagabole ase. Niche te bi. Etu pura lagabole ase. Yate bi ase. Phale bi ase. Jatra. Abe, thau jang do, thau me. Ama kai ma se kan se ko ajo. La an ji ko. Le me thau jang ji. Mol tu bishi bhal ase. Ase de. Etia rest kuri ase. Pani khabo. Yen kan mai ta tho. Ha jiang a thawa min ra ma nga de kha jing ni. Mai pha kan. Nang a ja hen le bo. Hen na. Lam le na. Kor coffee ke ye. Kor coffee. Hoise de, etia khotom hoise de. Etia aro jai jabo. Pura etu ke lagai na ase. Sabi. Aru ephale tu thara na, piche te tharibo. Opar para thari thari na ase, etia khotom hoise. Hello.